Вось і набліжаецца новы 2026 год. А я па традыцыі іду на праверку, ці ўсё гатова для свята, асабліва ў адным цудоўным месцы — у ліцэі. І ведаеце, першае ўражанне ўжо неверагоднае. Гляджу я вакол. Гірлянды зяюць, сняжынкі на вокнах, ялінкі прыбраныя. Прыгажосць. І галоўнае, відаць, што рабілі не па чараўніцтве, а сваімі рукамі. Ліцэісты. Ды яны, як і я, сапраўдныя чараўнікі. Цікава, як ім гэта ўдаецца? Мы в лицее отмечаем Новый год очень обширно. Мы украшаем весь наш лицей. Мы делаем кучу всяких зон, ставим кучу елок. У нас стоит елка, получается, в холле, на втором этаже на звезде. В зимнем саду елка. Еще на улице у нас елка Тут стоит. ёлка. Тут елка, которую принесли. В общем, елок у нас хватает. А плюс, чтобы создать такой новогодний вайб, мы всегда каждый год проводим определенные такие ивенты, как минимум Тайны Санта. В этом году мы решили переделать бота, потому что он 4 года уже не менялся. Мы решили все заново обновить, переделать бота лицейского тайного Санты, переделать систему лицейской новогодней почты, потому что тут все приходит на имейлы, все вот такое вот, как это сказать, в почте все приходит на почту. Поэтому работать с имейлами было тяжело, создавать лицейского бота Telegram было тоже достаточно сложно, но мы справились. И мне кажется, что это такой создает лицейский новогодний вайб. Плюс, возможно, если у меня дойдут руки, то скоро по лицею вы услышите новогоднюю музыку. Но это если у меня дойдут руки. Агата, А что мне надо говорить? Скажи что-нибудь. Ну, в общем, украшение лицея. Я скажу про украшение лицея. То есть, как бы мы сами были рады, то, что нам предложили как бы над этим работать. И это добавляет вот это вот атмосферы новогодней. И то, что вот мы все вместе, вот нам сказали, вот вы можете там украсить. И мы сами вот решали, как что украсить, все составляли сами. То есть сделали вот, например, вот декорации нам помогли десятые тоже. Например, сделали камин. Вот, с живой елкой. Ну и, в общем, это круто, на самом деле, то, что в лицее это так празднуется Новый год. И, ну, потому что это праздник для всех, и он позитивный. Ну, в целом, что сказать. Новый год наступает. Нужно подводить не только черту итогу, но и по возможности подвести кого-нибудь еще. В идеале только не себя. Если так вкратце, то новогоднее настроение, счастье, веселье, предвкушение отдыха, предвкушение салатика оливье, селедки с под шубой, салатика мимозы, немножко майонеза в этот Новый год в нас войдет. Много майонеза в нас войдет. Отдохнуть успеем, соскучиться по лицею, в конце концов. Та атмосфера, которая создается здесь, ну, в конце концов, двери украшенные, подвешенные украшения, постоянное напоминание о новогодней атмосфере, украшенные елочки снаружи лицея, внутри лицея. Все это заряжает боевым духом и поддает несколько желания нажать на газ и довести дело до конца. Новый год рядом. Надо поднапрячься и потом хорошенько отдохнуть. Уже сегодня новогодний конференц, и я очень рада, что в лицее столько возможностей, чтобы проявить себя. Например, я участвую в творческом номере, и эти репетиции с девочками, когда мы ставим танец, очень сближают всех лицеистов, как и десятых, так и одиннадцатых. И, в принципе, это добавляет ощущение праздника и новогодней атмосферы. В общем, мой первый Новый год в лицее мне Як ты сябе вела ў гэтым годзе? Я очень хорошо себя вела, старалась учиться, работать очень много, чтобы поступить в лицей. Ой, спасибо, какой красивый шарик! Ціха нешта. Здаецца, я штосьці ўпусціў. Ах так, інтэрнат. Там же таксама свята павінна быць. Фух, у іх усё добра. Там свая асаблівая цёплая магія і утульная. Я ўжо амаль спазняюся на навагодні канцэрт у ліцэі. А дзе ж усе? Так не пойдзе. Без гледачоў якое ж свята? Так-то лепш. Цяпер можна пачынаць самае цікавае. Nothing else makes me feel high. She's like such a nice girl. Something about her changed my state of mind. I've been resigned. So open your eyes before На самом деле, за эти 3,5 недели подготовки к конференции сложилось ощущение, что мы не только одна большая команда, но и действительно все друзья. После каждой репетиции у нас постоянно проходят какие-то тимбилдинги, мы водим хороводы вокруг новогодней елки, мы часто ходим все вместе в кафешки. Также из-за того, что у нас репетиции каждый день, понятно, что это действительно сильно выматывает, но, несмотря на это, организаторы всегда очень хорошо к нам относились, и даже если что-то не получается, нас всегда поддерживали, нам всегда помогали, и сложилось впечатление, что мы одна большая-большая новогодняя семья. Як эмоцыі? Это было цяжка, але вельмі круто. І падрыхтоўка, і выступленне. Это вельмі незвычайныя і добрыя эмоцыі. Безумоўна. Як увогуле твае ўражанні? Ну, мне было крыху жахліва, таму што спачатку я не ведаў, што рабіць, і былі некаторыя моманты, калі я пачынаў губляцца, але такія сітуацыі, яны нават добрыя, таму што яны табе пазваляюць як мысліць не шаблонна, арыгінальна, і таму я лічу, што гэта вельмі пазітыўны вопыт. Сказали что угодно, поэтому делаю рандом. Чуеце? Бой курантаў. Значыць, прыйшоў час для самых галоўных слоў, навагодніх пажаданняў. Няхай кожны пачуе сваё. Жадаю вам больш адвагі і больш адпачынку. Будзе! Усё будзе добра. Выжыць і здаць усе экзамены, а таксама жадаю ўсім вялікай свагі і добра. Жадаю, каб гарэў у вачах агонь. Ежа каб на вашым стале заўсёды была смачная, а жыццё яшчэ смачней. Ёсць шмат добрых слоў. Я жадаю вам усё, што можна прыдумаць. Займацца спортам, асабліва пілатесам. It's not magic. It's just physics. Любите лицейских людей. Мар, якія безумоўна здзейсняцца. Ніколі не страчвайце здольнасці тварыць дабро, любіць і заставацца сабой. Офіс вам жадаю свой набыць. Пухнатого здароўя жадаю я ўсім. Распаўсюджвайце свае ідэі, развівайце творчы і не толькі патэнцыял. Смеласці рухацца далей. Тортаў для творчага настрою. Круасанаў для крэатыўных ідэй і салодкага, як мёд, году. Утварайце мары ў жыццё і проста усміхайцеся. Файнага настрою, фантастычнага надвор'ю і пабольш футболу ў новым годзе. Хай усе хімічныя рэакцыі праходзяць так, як патрэбна. Хай усе вершаваныя радкі пяюць у вашай душы. Каб беларуская чыгунка заўсёды чакала вас. І чыгуначнікі дапамагалі вам знайсці дарогу. Шмат энергіі для новых здзяйсненняў. Каб все ваши праблемы пачыналіся на «ы». Экстраардынарна рабіце ардынарныя рэчы. Ювелірна жадаю вам самага найяскравага ў новым годзе. Каб звычайныя яліны былі ёлкамі. І вось яно, імгненне. Калі стары год ціха зачыняе дзверы, а новы ўжо стукаецца ў акно. Няхай у ім будзе больш такіх вось усмешак, дружнага смеху і цёплых момантаў. З Новым годам, наш ліцэй! З новым шчасцем!